Che añuã che pojopy ndéve g̃uarã che pehẽngue og̃uahẽma katu ñande la 2022 jajahasáma ko 2021 por la gracia de Dios. Javy'aitégui ikatu hague Ñandejára ontrega ñandéve peteĩ una nueva hoja en blanco ikatu hag̃uáicha upépe jahai avei la ñande historia ñandéve. Péro pe ñande historia iporã hag̃uángo iporã jakonsiderami algunas cosas iñimportanteteia he'i ñandéve ko Ñandejára Ñe'ẽme. Upéva che ko árape akompartise penendie dos ideas, dos pensamientos. Primero pe el apóstol Santiago ohai va'ekue en el capítulo 4, versículo 13 al 16, ha avei el salmista David oheja va'ekue ñande ihaipyre en el Salmos 37, 1 al 5. Ha péicha ko'ápe omombe'u ndéve ko Santiágope, Ndajaikuaái upe ñane ko'ẽrõgua. Pehendu peẽ pejéva, ko árape térã ko'ẽrõ rohóta upe távape ha ropytáta upépe peteĩ áño pukukue. Roñemúta ha rombyatýta viru. Iporã la ñambyaty la viru jaahorra. Ha he'i ko'ápe, Ndapeikuaái mba'épa ojehúta peẽme ko'ẽrõ. Ñande rekove ojoguáta tatina sapy'ami ojekuaávape ha upéi opa reíva. Pejy guei kóicha, Ñandejára oipotárõ roikovéne ha rojapóne péicha ha amóicha. Ñandejára pópe ñamoĩ la ñande plan. Ha ñañepyrũvo peteĩ año pyahu hína, ñande ko a veces jadecidi japóta péa, péa ha amóa, péro ñandejeheguínte. Péro iporãrã ñamoĩ Ñandejára pópe, porque ñandéko si no he'i ndajaikuaái la ñane ko'ẽrõrã ha'ete pe tatatina he'i. Pe tatatinángo ha'ete pe a veces razón oje'e chupe. Péa pe pyharekue oguapy pe madrugada, upéi pe ko'ẽ lado iñypytũmbávaicha ha upéi asajeve osẽ ove kuarahy ha odesaparece. Ha umi Ñandejárape Ñandejárape oguereko'ỹva en cuenta ko péicha la hekove opa rei tape ku'áre. Ha ñande nahi'ãi ojehu upéicha. Ñamoĩ Ñandejára pópe la ñande proyecto ha ha'e tovase ñande ikatu hag̃uáicha oporãve ñande. El salmista David, ko Salmo 37, 1 al 5 pe he'i avei ñandéve péicha, Jajeroviava'erãha ñande Tupã rehe. Ha he'i ñandéve péicha, Ani pende pochy oĩ haguére iñañáva, ani reikose hekojoja'ỹva oikoháicha. Umíva voiete kapi'ícha ipirúne ha ñana roguéicha oñyñýine. Ani ejepy'apy pe tapicha hekoky'áva ha iñañávare. Péva opareitante voi hína pe tatatináicha. Ko'ápe he'i ñandéve opareitaha kapi'ícha ha opareitaha avei pe ñana roguéicha, isékopa reíta. Ha mba'ére Ñandejára oipota ajejapo? Tres kósa orrekomenda ñande Ñandejára oipota jajapo. Ñandejára rehe ejerovia ha ko yvy ári reikóvo rehupyty ne py'aguapy. Primera kósa, ejerovia Ñandejárare ha mba'e ojapóta péva rehupytýne py'aguapy. Péva la iporãvéva jareko, jaiko py'aguapýpe, ani jaiko py'atyaípe. Ha upéi he'i, Ñandejára nde py'a tombovy'a ha ha'e ohupytykáne ndéve opa mba'e nde py'aite guive reikotevẽva o reipotáva. Nameméi Ñandejára ohupytykapa ñandéve la jaipotáva, péro la ñane rembikotevẽ ha'e nombofaltái ñandéve. Heta vésengo che ha'émiva la che sýpe, Mama, mba'épa ja'úta ko'ẽrõ? Ha ha'e he'ímiva, Ñandejára grásia che memby. Ha Ñandejára oprovee katuete. Ñañemoĩke Ñandejára pópe káda día ikatu hag̃uáicha ha'e ohovasa la ñande proyecto de ese día. Ñandejára pópe emoĩ nde rekove, hese ejerovia ha ha'e oñangarekóne nderehe. Heta plan-ko a veces ijapo ñande ko yvy ape ári. Chéngo la che mitãrusúpe astudiasetei akue aiko hag̃ua che la ingeniero agrónomo aipytyvõ hag̃ua la che túape la kokuépe. Ha ndoikói che la upéva. Ha upéma amo ha'e iporãngo aha astudia aiko hag̃ua che militar ikatu hag̃uáicha amanda ha ikatu hag̃uáicha che plata heta. Ha ndoikói chehegui la militar. Ha upéi ha'e che py'apýpe ha mba'épa astudia para ser doctor umíango pya'e ai plata heta. Apensa chéve che aipota ko che algún médico aja amonguera hag̃ua ñande rapicha. Ha Ñandejára no permití ninguna de las de estas tres cosas. Péro pe tapeku'a Ñandejára ohechuka che otro propósito, ohechuka che ko iñe'ẽ. Ha ko iñe'ẽ rupive che akambia heta mba'e la che proyecto ha ko'ág̃a con gozo y alegría akomparti penendie ko Ñandejára ñe'ẽ ha'e oguia rupi la che rekove. Ha ndadudaiete oĩ ke oguiataha avei ko áño pyahúpe. Ha che ndaipotái ndave eduda la Ñandejára nderovasataha ko áño 2022-pe ikatu hag̃uáicha rehupyty opaite mba'e nde py'aite guive reipotáva. Emoĩke Ñandejára pópe la ne planes ha ha'e ohovasáta ndéve ikatu hag̃uáicha ehupytypaite ha ehejávo ko iñe'ẽ nde guia Rejuhútake upéicha la ñande rekove iporãveha ko yvy ape ári ha ivevuiveha avei. Ñandejára tanderovasa. ko áño pyahúpe ha terehasa porãite.